Bubagra! Bubagra! Tiprasa! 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 YTF! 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 Tiprasano mwthangna bagwi bwskang basa phaikha Bubagra. Chini Bubagra, chini Bubagra, chini Bubagra. Tiprasano mwthangna bagwi bwskang bacha phaikha Bubagra. Tini Elmara bisio chini YTF Elmara bisio joto noita ward ni joto YTF rok phaibaikha. Hingke chwng tini obono phaikhe kok salaikha chini o Elmara bisino chwng youth rok. Bakhe chwng kwplai Tipra Mothano tei TWF ba jekunu oroni bisini jekunu kami village committee ni candidate wngnai. Bono chwng bahai kwplai khairnai, chwng bono bahai kwplai khairoknai, chwng bono bagwi chwng kok salaikha. Jekunu candidate wngthang, chwng bono 100% chwng kwplai khainai, bo chwng joto youth rok chwng Tripura ni khaijakha. O jagani Elmara ni kunu je BJP wngthang, CPM wngthang ba ni onno party rok, tei chwng borok tei chwngno pailiya amo guarantee. Abo chwng oroni Elmara basike আমি অনুরোধ করতে চাই, আমরা এখানে 100% আমরা মহারাজার যে তিপ্রা মথার সংগঠন, যে যুবক, ইউথ YTF, এখানে প্রস্তুত আছে। এখানে পুরাপুরি রিপোর্ট যে নয়টা বিসির মধ্যে রিপোর্ট পেয়েছি, ওয়ার্ডের মধ্যে, ও জায়গা মানে 100% আমরা জিতবো। এখানে কোনো নিশ্চিত পুরা কোনো চিন্তা করার বিষয় নেই। এবং সব এলমারা এলাকাকে অনুরোধ করছি, যারা এখনো সিপিএম, বিজেপি বলে যারা আছে, আসুন আমরা একটা 19 জাতির জন্য একবার মহারাজাকে শহীদ করার জন্য তাদেরকেও আমরা সেন্ট্রাল YTF তরফ থেকে আমরা এবং এলমারার ইউথ তরফ থেকে তাদেরকে যারা এখনো আছেন আমাদের মহারাজ থানসার মধ্যে আসার জন্য অনুরোধ করা হচ্ছে। Ebong jotono hambai tei chwng jotono chwng khulumo, joto phainani bagwi Elmarani joto bisini jara CPM, BJP tongnai rokno joto thansa khe mara phainani bagwi. Bubagra ayuk lokthung, chini YTF ayuk lokthung, joto Tiprasa 19 dopha teibo ayuk lokthung. Thank you.